Salama' sitammu melambi' lan Renungan Harian Toraya, Senin tanggala' 16 bulan 10 taun 2023. Apa dolo jamai la tabasa kada peada'na Puang Matua lan mai sura' madatunna, sia la tabogau' tu mintu' pengkarangan pantan simisa'ta, melo kita massambayang, ta massambayang. Kurre sumanga' o Puang, kipakendek mati' olomi, belanna iatu mamasemi, tontong bang kisa'bu', tontong bang kisa'ding sia payan lako kami massola nasang. La'bi'raka te sangbongi mangkomo kami kampai, kinii umpelayoanni iatu diona batang kaleki. Na totemo o Puang, ben pole omokan kaparannuan sia kamaukuan, belanna la kipogau' omo te pengkarangan pantan simisa'ki. Apa dolo jomai la kibasa sangtan peada' te lan mai sura' madatummi, iamo la mendadi pa'pakilala ba'tu pa'pakainanna lako kami massola nasang. Iamote tu passambayangki, lan sanganna Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Iatu la mendadi pa'basanta lan melambi' totemo, bunga'na sura' Petrus pasala' 5 aya' 1 sae lako aya' 15. Nakua tu kapalana do te pa'basanta, pa'pakilala lako mintu' penatua sia to mangura anna mengkaola lan kapatongananna. Inde sia tu pa'pakilalangku lako mintu' penatuammi, belanna pada penatua dukana' sia to umpemanassa diona mintu' kamaparrisanna Kristus, sia umpotaa kamala'biranna dipasombo undinna. Kambi'i tu mintu' dombana Puang Matua tu mita'ge'na. Da anna susito diparuku sangadinna la sanning penaanna situru' pa'poraianna Puang Matua. Sia da anna butung la morai mesaro bu'tu kadake, sangadinna naturu' penaa kalebu. Da'mi a'ga to ma'parenta kalemi lako mintu' to dipata'gerangkomi, sangadinna umpa'petiroangkomi kalemi la dadi la sangka' lako mintu' domba iato. Sia iake bu'tui undinna tu pangulu to mangkambi' iato, la miappa' tu makota kamala'biran tang malayu len. Susi duka kamu, e to mangura, la tundu'komi lako mintu' penatua sia la situndu-tunduangkomi sola nasang umpotambeke kaumpamadiongan penaa, belanna nabali Puang Matua tu to matampo, apa napa'kamasean tu pa'kamasean lako to madiongan penaanna. Iamoto la mipamadiongan tu kalemi diong to lima matoto'na Puang Matua, umpoissan angge maritik anna pamalangka'komi ke attunnami. Sorongi tu mintu' kamasussammi lako kalena, belanna ia ungkaritutuikomi. La mainga'komi sia matangkingkomi. Iatu deata bulituk lumiling susi to singa umburrung-burrung, lumiling undaka' minda tu la naamma' kalebu. Ewai kapatonganan batta', belanna miissan kumua mintu' kamaparrisan susitu naupu' naperasai mintu' sangsiulurammi lan lili'na lino. Puang Matua oto'na mintu' kamamasean sia mangka untambaikomi tete dio Kristus, tama kamala'biran matontonganna. Ke mangkamokomi umperasai kamaparrisan lan attu sangattu, ia duka la umpasundunkomi sia umpamadiongan sia la umpabantangkomi sia umpamatoto'komi sia umparandangikomi. Lu lako kalena tu kaapa'an tontong sae lakona. Amin. Rampo indemo to tu pa'basanta. Pengkarontosanna pa'nannungan lan te melambi' totemo, iamotu nakua, marassan bang lumiling tu uali. Marassan bang lumiling tu uali. Musuh selalu berkeliling. Denraka tondok lan te lino rapa' tarru' bang? Denraka tu tae' bang kakadakean dadi lan tondok iato? Den misa' to umpana'ta' kalingkanna to ussalongi lino. Umpelada'i 29 tondok ba'tu kota kapua lan lino. Napokadami kumua, den misa' kota dio tondok Islandia disanga Reykjavik, iamo tondok manamanna. Tae' bang kakadakean dikataku' lan. Iatu to male sumalong la ussannangi kalena, inang la ungkabu'tui kamasannangan dio. Lako kita sola nasang, napamanassa Rasul Petrus tu pa'pakilala umpatu penatua lan kombongan kumua, nakamayai meloi tu kombongan. Napakilala duka tu mintu' to mangura sia mintu' to ma'patongan kumua, anna tontong sisipa' sia umpomadiongan penaa. Den dukapa to tu napa'pakaena'nan Rasul Petrus, iamotu kumua anna tontong pantan matangkin sola nasang. Belanna den uali tu lendu' masangna, iamotu deata bulituk. Susi bang to singa lumiling, umburrung-burrung undaka' to la naamma' kalebu. Tantu iatu nasanga te kuasa deata bulituk, tu mukkun bang umpatale perosona kumua anna tobang tama kasalan tu to ma'patongan. Iamoto napakilalai Rasulu' Petrus tu to ma'patongan kumua anna tontong matangkin. La naea tu deata bulituk ussattuan pa'tunduanNa Puang Matua. Bu'tu pekutana lako kita sola nasang. Umbara nakua tu tondok tanii torro totemo? Rapa' siaraka ba'tu manaman siaraka? Lan lino totemo samelo-melonamo tu to umpetaianni karapasan tondok. La tentara, la polisi, sabuda-budannamo sia samelo-melonamo te mai parea dipatakinanni urrompoi te mai tondok kumua da' nabu'tu kamarukkan. Moiraka nasarapa'-rapa'na te mai tondok tanii torro, apa nakua kadanNa Puang Matua te attu totemo, inang denpa tu uali mandu masarru', iamotu deata bulituk. Uali tang natiro mata duanta, apa masarru' tu pa'katumangna. Bisa bang umbalittua' rongko' kasalamaran dio kaleta. Iamoto sipatuki' tontong matangkin. Amin. Rampoinamo to tu pa'nantunganta lan melambi' totemo, iamotu umpakilalaki' sia umpakananna'ki', na den tontong tangkin lan ullingkai mintu' allo katuoanta. Ta massambayang. Kitole ma'kurre sumanga' dio olomi, o Puang, belanna iatu mamasemi mangkamokan mirondong sia mianta' la umbasai te diona kadammi sia unnannunganni. Iamo la mendadi la kiposulo sia la kipobia' la ullingkai katuoangki, la untingayoi tu ma'rupa-rupa apa tu la ussanggang diona kapatonganangki. Marannukanni, o Puang, mipassakekan massola nasang lan allo iate, den upa' anna iatu pengkarangan mangka mipatuangkan pantasi misa'ki la tontong kikarang situru' lan pa'poraiammi. Passakke mintu' taummi lan te kombonganki, o Puang, sia la umba-umbani, den upa' anna tontong matangkin lan mintu' allo katuoanna, la unnewai tu mintu' perosona deata bulituk. Angki tontong bang massambayang lako mati olo mala'bi'mi. Iamote tu passambayangki, o Puang, kisorong lan sanganna Puang Yesu, Puang pela'bakki. Amin.